27 września wspominamy małżonków, świętego Eleazara i błogosławioną Delfinę. Elzear de Sabran urodził się w 1286 roku w arystokratycznej rodzinie, zapewne w Ansois we francuskiej Prowansji. Matka ofiarowała go panu, prosząc Boga, by raczej zaraz po chrzcie zabrał go do siebie, niż żeby miał się splamić w życiu grzechem śmiertelnym. Bóg wysłuchał tych próśb. Jako dziecko Elzear wzrastał w mądrości i pełnił gorliwie uczynki miłosierdzia wobec ubogich. Wychowywał go jego wuj Wilhelm, opat ze Saint-Victor w Marsylii. Jako młodzieniec wstąpił do trzeciego zakonu świętego Franciszka z Asyżu. Odznaczał się umiłowaniem modlitwy i szczodobliwością względem ubogich. W wieku kilkunastu lat poślubił Delfinę. Delfina de Signe urodziła się około 1282 roku w Puy-Michel w Alpach francuskich. Około 15 roku życia wydano ją za mąż za Elzeara. Początkowo sprzeciwiła się temu małżeństwu, potem przystając na nie skłoniła męża do złożenia ślubu czystości. Po śmierci teścia udała się wraz z Elzearem do Królestwa Neapolitańskiego, gdzie mąż odziedziczył hrabstwo Ariano, a następnie piastował różne godności i zasłynął jako wspaniały jeździec i rycerz. W roku 1323 udali się do Paryża, dokąd król Robert wysłał Elzeara jako swego posła. Tam w dniu 27 września 1323 roku Elzear zmarł, poleciwszy przedtem, by pochowano go w habicie franciszkańskim. Delfina przeżyła go o 27 lat. Czas ten wypełniła uczynkami miłosierdzia, żyjąc zarazem w skrajnym ubóstwie i wyrzeczeniu. Jej żebraczy strój sprawiał, iż pospólstwo częstowało ją niejednokrotnie przezwiskiem Szalona Beginka. Wróciwszy z Neapolu do Prowansji, zmarła w roku 1360 w Apt i tam pochowano ją obok męża. Elzeara wkrótce kanonizował jego chrześniak, papież Urban V, w 1369 roku. Delfina honoru tego nie dostąpiła, zapewne z uwagi na trudności, jakie nasunęła jej zażyłość z wdową po Robercie Neapolitańskim, sprzyjającą beginkom i franciszkańskim spirituales, zakonnikom dążącym do radykalnego ubóstwa. Niemniej lud czcił ją na równi z mężem, a martyrologium franciszkańskie wspomina Delfinę jako błogosławioną. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech modlitwa świętych, których dzień obchodzimy, wyjedna nam Twoją pomoc, abyśmy mogli uczestniczyć w ich wiecznej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Christe Jesu, Kyrie.